Lam jong kei a hilou, kabol theilou pen chu lam le sam cheh. Sam kacheh a le lou kivat khel bang bang kum na. Lam kiti ho hi chu lam toh pengthah lou kahi chu. Hiche chu hia chu, khate ho, ihet ding khat nou chu, hilang lhanga hi khosagi cheng hiuve. Igam u hi nom nasa nauve. Igam u nom. Ilampiu nom lou hi chu. Hia chu tunia kasei nom chu, tua lai haosa ho, kaneo muna le kanoisena hilou. Kiloikhomna khat sem u te kati chu. The Chief of Seven Sisters kiti hen lang na. Hilai lah a chun kei chu last pen a mun khat beh nin pansah jiuvin lang. MLA koma chena ding, hoilai lang chena ding le kathanom hi chu. Igam u hi sem u te kati chu mem. Hilou ham. Igam u isem ding u, nala isem ding u. Igam u hi banga hoi. Hilanga lamlen pang langa ho sanga iphat doh u chu mei hoi. Hiche kapohnat pen ahi. Hiche a chu tua ilampiu ivetna le ajim lou. Tua jong songgil lang lampi kisem u namu uve. Ivetna le nal deh ilhei a le tai kithing. Hiche lampi ahin sem u phat le haosa i um ding u. Ikho kho atah namna a bang ivet diu chu mem. Ibola hiche chu koi kichat ham. Right kinei chu mem. I right chu ijah thei lou jeh uva. Lampi ahin sem uva le, kei lampi ahin bol ni uva kasei chu. Hilai chu tahbeh u, lai chu tahbeh u kati chu. Atah u chu me, hiche chu me. Eiho dinga min lampi ahin sem u chu, idei banga isemsah diu chu la. Hiche a chu lampi tun lai chan kisem, chunglang tua Pathen lungset in tua bolpa hin, kipa um tah khat chu chunglang jong ahin sem in ikipa diu ahi. Lampi kisem jongle nala, tua hi vata um. Akho kho a hi dustbin u inei u ngai. Dustbin umlou, go hung ju le gimnei ta chu. Ipi pi ahin podoh e, Huggies, diaper. Nise toh kase. Kapa mi hung jiji u. Dihlou ham kasei chu. Nute hon jong, chapang ho Huggies ana diaper le le, anotna ding khat na anot tang vo. Khatte mut kah le, kive ve a, aum pouve tile, amaho kampang a phiu, kile manga kilut vang ve. Ahi tia chu go hung ju a le, inala jouse dim den jing. Khulai a gari tol ho jouse ivetna le. Ka accident masangin in kalhun nom e ti bih beh. Eu jal. Ti atsah lom lom a. Kang cha cha toh lou ten. Isuhkhah diu, itohkhah diu chu eima cha bih beh hilou ham kati chu. Anang leiset gari tol thei dan, gari tol thei dan dan a chu. Pat viu, viu. Vetna vet ngam hilou chu. International highway a gari ho khu ivetna le ngau, ngau ati chu, agan dan chu. Hiti tabang chu hichu lai la gari lhei jouse vetna le. Viu, viu. Kei na ngam chat hilou chu. Hiche a chu lungset tah in, ahi thei a le, kei vang kapohnat hi kasei sei kom in na. Igam u hi sem u te kati chu hilang Seven Sister gam sese, imol u hi vetna le hoi mong mong, acheng ho chu mem. Acheng ho ita jou lou chu mem. In hoi in pha hung sau tin. Haosa jong ilunglet u ngai. Achaina khat sei thei lang, phat mun hi kei in pe u hipoi na. Kakigong jep nai pouve ati jeh uva chu in seisah, kei jong kakipa tho ahin. Kasei jouse kamo sei ahipoi khatte ho. Abana kahin sei nom chu hoitah in ngai tau. Ibon uva ingai diu chu ipi ham. Thina menna aum a le Tilaijang, Bethlehem, Chavangphai, Khaopijang, Mollum, Theimol, Dagina le ipi bola, koi kho mo, koi houbung mo iti le le ham. Thina aum a le idel lut diu chu mem. Thina menna aum a le idel lut ding u. Kulai di kichu diu. Hiche ibol hih uva le, che ngailutna um mong mong lou pia. Che gal vet de diu. Hiche aman lou a le hithei lou ding. Iki-oto ding u, nang chu houbung, nang khu chu houbung sei ngai lou. Chung langa khun nang ipi houbung nahi min ti be vet to. Hoilai na Molcham. Oh, nang chu nei chu nauvin kai kha lou pot nung kiti vet to. Kei Chavangphai kachena Catholic kei uva kalutna ding guarantee lou pi chu. Hiche a chu kasei nom chu ipi ham tile, Seven Sisters ho lungset tah in ahi thei a le. Thi le man a jong kidel to te. Genthei hahsatna jong kidel to te. In compound beh isutheng u tin. Latrine isem uva le khat te common room koma sem hih uvin. Min hilai common room ne nang a koma latrine na galei chu. Mi la, i chen dan mi toh kitoh chen ngai chu. Hiche kasei hi koima ka eng hotna hilou na. Kijao tu ngai u chu mem. Tua jong hi khat kan sei be ding, no mo sei hi ta. I engset dan u. Prepaid ahung lut masanga chu ba nup pal saina inei u. Tua prepaid ahung lut phat na, koima chan pulanga lai khat cha vah lou. I engset dan u chu. Jana iche le gammang bang jeng chu, kei vang chu ka in a hun lai pulanga ni lang ka khai jeng chu. Hiche a chu in mai chu eiman kivet ding, lai khai ding, ache le vah leu dama kisuhkhah louna ding. Hiche jong ilungthim inei u ngai chu, ilunglet u ngai u chu mem. Hia chu, chavang gon ma kichai chai le, i veranda seh uva, mei khai tete diu. Hiche ho beh chu iphatchompi diu chu mem. Chuchu a le mi ahung jousen ven ten, fa Molcham lhang vang, a jiam he a. Shillong chu kacha. Thanom lou mo. Theimol lang iche le vo he nu thokang toh. Chabet but ti lai jang ilen lutna le na de men chet. Chavang phai hung nga le, guju lai a iche sot le, ikeng kidom jou talou. Lei men jep, men jep. Hiche chu ipi ban haosa in, khosunga chu song be, kole be sun mo ong. Min hilanga igam uva min song kai kai koma, eiho song neilou a i um u. Hichu hi chu mem. Adih soh kei he kasei hi. Hiche hi a chu na. Ate ho, sei hap mat leng acheng nukha pen, hilang lhang ka ngailut bang koima na ngailut lou pi chu. Boarding a um kasei, chulai boarding um, kei a kasei lou pi chu. Boarding a lai um jouse koima fail, sei di bo. A fail koima um lou pi. First bi be khet doh chu. Ahivang gamla tah tah na gadel lou. Engset le git lou a. Nga khe. Chapang jong ihi lah le apha pha hil ding. Kacha pasal thum kanei chu aji um lou. Program a kipui doh jou lou. Ibam ta ang kipui doh le ijum su. Langval. Jon Guite chate ti diu. An Jon hilai a chong phan hung um ven lei asit dim den u. A salon an adel le leu. Hoilai kah kah kithol le leu tam ke ta lou. Tua hi ahet nou hi khat cha apha um lou chu. Nikhat nin kachapa, anina pa khun kasen jia le in ven lunghang tah in ven hitin an bol in hi. In kil kha lou hi chu. Gollhang chapa hon ahil hi chu. Hitin an bol in. Kalunghang in ka mitsal tenga kavet le. Hiche chu kon ahil ham, anu apan kil hilou chu. Hia chu chapang ho, gollhang chapang hon, chate, kholai vah chapang ho, apha pha hil ta o. Ahet jouse khat cha, ahoi um talou pi a. Po he nu. Chule achaina, chungchona achaina. Gamdang a Israel gam a hi asamsa ho hi min scientist a koi. Europe gam a samsa ho guitar them, musician. Eiho gam a samsa ho drugs addict. Tua samsa ho kasei na lou pi chu ong kasei dan chu. Hiche pa jong hi ipi bol am tile samsa ho a chu drugs kahi ti nai lou pi chu. Themkhat kimaintain ngai chu. Hiche hi chun kan sei sei nei le, mithai hung kidam ta ka nga hin ahung ta hi be en. Hichan a hin chai katin na. Ama vang kasei ho hi point um a kasei hi na. Che ngailu te, kilungset u te. Langa lamlen panga cheng ho khu jachom ngailou pi chu. Koima nuisat lou ding. Eiho jong mi hu chu la. Eiho lekha sim u chu ma. I kho, amaho kho sanga hoi jo. I ground ho jong nom jo. I tui neo jong nom jo. Ahin kalainatna pen hi eiho langa auto nei hon nom mo sei van. I auto vang kisuh mong mong poi ti dam. I auto kisuh mong mong lou. Van gam kinga jong hiti behseh hinte kati chu. Ahung u le akop kop in. Hung kikai uvin tin, i nga, i nga, sumkong lang bazar la i nga, ke ngai che in lhun kun phat le. thum le li hung lhei uvin tin. Thipchan a lhei lou, thipchan a lhei u le phatah phatah. In lhun kon phat le nahung tou ding ham, hin tin nalai u. Ahithei a le auto hi, auto driver ho, no kasei naipoi, o, lungset tah in, timing isem mo ham kati chu u. Molchom auto cheng avang katen. Eima le eima kiphin na um ta chu. Ahung jouse ivet vet na na. Thaset um mong mong. Mi auto ivet na le, mi time a, eiho auto chu kaden, atui thah den ngam u tam kati chu ka kan. Hiche kasei jouse numei chapang a dia kasei khat te ho. Anop nai bol u hen na. Kasei jouse ngailut jeh a kasei hi. Kei vang ilhang u isem u te ti hi. Achaina kasei in tin lamkai ho chunga kakipah in jing le ipi la sah ding nati ham, isah u le kichai, rock u le kichai, kichop lhah u le kichai. Nom tah in nom a boina isem lou diu hi o.